Тӥни кӧня юанме тодэме потэ туннэ. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Адӟиды-а, сьӧд кочыш сюрес ми вандӥз. Али одно ик мар ке но луоз. Яке монэ машина лёгалоз, яке йыр вылам мар ке но усёз. Но кытчы но уг мыны, тып интыем сыло. Чырткемесь мусокъёсла визьмокъёс. Чырткем, Чульымчи! Чаль вӧзам, малы отын сылӥськод? Ӟечбур, ӟечбур, Оля апай. Мон уг быгатӥськы. Вӧсь луид шат. О-о, но ӝоген луоз. Сьӧд кочыш асфальтӥм потӥз. Ой-ой-ой-ой-ой. А, со гинэ. Юнме кышкатъяськиськод, Чульымчи. Тӥ уд тодӥське-а, мар-а, сьӧд кочыш адямиослы немар мойзэ уг вай шуыса? Уг, уг тодӥськы. Но мон тодӥсько, озьы ик сьӧд кочыш номыр умойтэмзэ но лэсьтыны уг быгаты шуыса. Сьӧд кочышъёсты адямиос котьку но ас сяменызы учко. Кудӥз кышка та пӧйшурлэсь, нош кудӥз гуртаз сьӧд кочышъёсты гинэ вордэ. Англиын, кылсярысь, сьӧд кочышъёсты туж гажаса возё зарезьчиос. Соос малпамъя, та гурт пӧйшур зарезь тулкымъяськонъёслэсь пыжзэс утe. Соин ик сьӧд кочышез вӧсь карид ке, 13 ар, пе, шудбуред уз луы. Мукет синмын сьӧд кочыш шоры учкылӥзы шор дауръёсы Европаын. Шонергес вераса, кочышъёс шоры гинэ ӧз, вань сьӧд гонъем лулосъёс шоры. Чилясь сьӧд гонзы но пеймытын ӝуась синъёссы понна кочышъёсты ведӥнлэн пӧйшуръёсыз но шуизы. Калык малпа вал, ведӥнъёс сьӧд кочышлы берытскыса, капчиен котькуд корка пырало но йыртэмало шуыса. Со дырысен ик сьӧд кочышъёслэсь адями палэнскыны турттэ. Ой, Оля апай, али эскером, зэм меда, ӧвӧл меда со верамды. Зэм, тани ук тон татын, киыд но пыдыд интыяз. Ой, малпаськоды, немар умойтэмез уз луы монэ? Малпасько, уз. Кочыш со тужгес но мусояськись пӧйшур. Сыӵе сямыз понна ик адями кочышез ас бордаз улыны басьтӥз. Ой, зэмзэ но, мон сыӵе выжыкылэз тодӥсько. Со выжыкылэз тодо Можга ёросысь Кватчи гуртысь покчиосмы но. Ойдолэ учком. Ойдолэ. Кемалась, кемалась пӧйшуръёс сямен ик нюлэскын кочыш улӥз. Адями сярысь но ӧз но тодылы. Мур, мур, кытчы мыным огнам мӧзмыт? Мыд но ай, калгуэн вӧзкытӥ, огинэн ке но кӧсъясько. Тук-тук-тук, пырыны луоз-а? Лэзьы монэ тӥляд ӵошен улыны. Гав, гав, монэ тат-тат номы, эшшо тонэн уг поты. Соку ӟеч лу, коньы доры улыны курисько. Тук-тук-тук, пырыны луоз-а? Лэзьы монэ тӥляд ӵошен улыны. потэ кутыло. Ӵужысты пӧрме дыр улыны. Коньыпиосы мон нюлэскын узы-бори, мульы бичат, нош тӥ кочыш сямен кылёды, манёды, шудоды, кылзӥське солэсь. Хоть мар каре, шудэ, мынам уже но кужым бордын ӧвӧл. Лэсьтыме сынало, ымдурме буяло, кыӵе мон чебер, мур-мур-мур, кыӵе мон чебер, дэреме но чебер, мур-мур-мур. Тани тыныд губи, мульы. Гажано коньы, мон мульы но, узы-бори но уг сиськы. Мар-а бен тон сиськод? Мон мусо коньы сисал. Йӧлвыл, сӥль, чорыг. Ой-ой-ой, мынам йӧлы но, йӧлвылы но, чорыге но ӧвӧл, мадьы мынам сое ик си. Соку ӟеч лу, коньыпиосты уг чакло ни, кошко. Озьы коньыен кочыш ӧз тупалэ, кочышлы кошкон луиз, беглӥз, беглӥз нюлэскытӥ пӧйшуръёс пумитаз. Ӟечбур, кочыш. Ӟечбур, адями урод. Мар-о тон огнад нюлэскытӥ кылзӥськод? Нокин но уг басьты монэ дораз ӵошен улыны. Басьты вал монэ дораз ӵошен улыны. Ярам, басьто, айда мынэ. Тау, адями урод. Пиналъёсме ыштытыд ке, мон тонэ йӧлын но, сӥлен но, чорыген но сюдо. Мяу, мяу, йӧл мон сиысал, мон кочыш пурысьты выр. Шыръёсты кутылӥсько, камагъёсты яратӥсько. Мур-мур-мур. Вот кыӵе тон мусаськись, кызьы тон лбе уд басьты. Ойдо мынэ. Нылпиосме ыштытыд ке, кумагъёсме кышкатыд ке, мон тонэ йӧлын сюдо. Оля апай, нош кыӵе меда вал нырысетӥ кочыш, кудӥз адями доры улыны лыктэ? Мон малпасько, сьӧд кочыш. Малы ке шуоно, сьӧд кочышлы уйин корка пырыны тужгес но капчи. Мон выжыез сярысь верасько вал. А, со сярысь-а тон? Мейн-кун, персидской, британ. Мар, мар? Кыӵе элькун? Элькун ӧвӧл, мейн-кун. Сыӵе выжыез тужгес но бадӟым кочышлэн. Туннэ понна дуннеын 200 выжыысь 700 пӧртэм кочышъёс тодмо луо. Тужгес но тодмоосыз соос пӧлысь персидской, мейн-кун но сиам выжыысь лулосъёс. Тодматском мейн-кун выжыысь кочышен. Шуак шораз учкид ке, со енотлы кадь кельше, тужгес ик сьӧдэн тӧдьыен кегонэз. Нош ӵемысь пумиськыло горд гоноосыз мейн-кунъёс. Мукет кочышъёслэсь таиз пӧртэм луэ кузь но юн мугорыныз. Учке, кыӵе со кужмо. Секталаез 9 килограмм, нош кузьдалаез метрлэсь кузь, выжзэ чакласа. Мейн-кун выжыысь кочышлэн пельёсыз но пӧртэмесь. Солэн йылъёсыз ошкемын. Нош быжыз кыӵе пуштырез, юнме ӧвӧл. Кезьыт дыръя быжыз кузёзэ шунтэ. Туж шудыны яратэ, нош куаразэ ӵем уд кылы. Кылод но ке, уд малпа, со бадӟым кочыш сыӵе векчи куаразэ поттэ шуыса. Тӥни сыӵе тунсыко лулос со, мейн-кун выжыысь кочыш. Нош кыӵе выжыысь кочыш тужгес но пичиез, Оля апай? Тодосчиослэн лыдъямзыя, со тойбоп. Солэн быдӟалаез но секталаез 1 килограмм гинэ. Ой, ого! Сыӵеез но вань-а? Озьы. Мон озьы гинэ юай вал но. 200 пӧртэм кочышъёс пӧлын оло кыӵеез но вань, Чулымчи. Гоноез но, гонтэмез но, пуны кадь бадӟымез но, шырпи кадь пичиез но. Бен, тунсыко! Но мыным сюлэмъям асланэз, сэреккун нимоез. О, кыӵе тунсыко солэн нимыз! Малы бен тон озьы ним солы сётӥд? Гонэзъя со мынам чиль-чиль сьӧд уга. Кошки не похожи на людей. Кошки — это кошки. Люди носят шляпы и пальто. Кошки часто ходят без одёжки. Кошки могут среди бела дня полежать спокойно у огня. Кошки не болтают чепухи, не играют в домино и шашки, не обязаны писать стихи. Им плевать на разные бумажки. Людям не сойти с протоптанной дорожки. Ну, а кошки мяу. Это кошки. Кошки не похожи на людей. Кошки — это кошки. Люди носят шляпы и пальто. Кошки часто ходят без одежки.